Acura MDX 2007. Nos trajeron este carro. Ya le habían cambiado las bujías. Llegó con bujías nuevas. Está dando problemas de misfires en el cilindro 6. Lo que hicimos, le cambiamos la bobina del 5 al 6 y siguió dando el problema. Metimos el osciloscopio, vimos señales. Checamos los inyectores también. Ya están checados los inyectores. Le hicimos una prueba de liqueo del cilindro. Y ahorita procedemos a calibrar los rocker arms. Vamos a calibrarlos y en el siguiente video les mostramos cómo quedó.